Sodala, howidiri und schee, dass ihr widder do seid zu Minecraft Life in the Woods. Wie ma sieht, ich hab schun e bissel was angezeichnet. Ich hätt jetzt mal vorgekommen, mir zeichnen jetzt einfach mal den Hauptding von der Brücke an, damit ma dann die Pfeiler do unten mache kennen. Ich hab do irgendwie so e bestimmtes Ding, ich hab so en bestimmten Plan, wie das werden soll. Das mal despawnen. Nur noch die Bladel vom letzten Baum, ja. Ich glaub, mit dem Baum aa e Problem dann. Wer kennt das dann noch? Ja. Das war was, dreiviertel Stack grad. Super. Do sin ma net so weit. Selbst wenn der Baum weg is. So. So, dann hammer das wenigstens schun mal. Dann kenne ma unten mal so e bissel anzeichnen. Das so hier, wie ich mir das vorgestellt hab. So, hammer ma noch Erde do? Nein. Oh, do. Und klar, dass du do gleich widder uffie musst, du Scheißviech. So. Do, do, do. Und dann mache ma die drei breit. Und dann widder so uffie. So. So uffie und dann do. Wie hab ich do jetzt gemacht grad? Eins, zwei, drei. Okay. So. So, der kann widder weg. Oh, ich hab nimmer so viel Erden, is mir grad mal aufgefallen. So, drei, dann widder ein T. Ich hoff, dass das so hiehaut. Grad mal eher die Frage. Eins, zwei, drei. Ja, es muss hiehauen. So. Muss jetzt sagen, das geht immer dann bis umme. Ja, das schaut dann schon gut aus, oder? Muss gut ausschauen. Machen wir wahrscheinlich noch Treppen dann hin, dass es halt noch runder wird. Und dann noch so einen flachen Ding. Ja, müssen wir das als komplett aus Bruchstein machen. Weil die wieder rumspacken dann. Ich glaub, wir müssen doch nochmal zurückgehen zu uns. Zu unserem Haupthaus. Und Stoa holen. Ich mag jetzt eigentlich nicht so viel Stoa da abtragen. Das. So. Machen wir den. Dann gehen wir mal nach unten. Jetzt wird's eh Nacht. Unser Eklogit-Mine da hier. So. Geht's wieder auf. Oh, geht's wieder auf, hey. Oh, hey. Ja, die Brücken, die muss gut ausschauen. Wie wir schon gesehen haben, wir brauchen übelst viel wahrscheinlich. Und eventuell fahren wir dann nach der Folge oder so. Aber ich weiß es nicht, weil ich nicht weiß, wie ich hinkomme. Ich glaub, da ist ja schon wieder ein anderer Stoa dazwischen, oder? Ja, da ist Migmatit jetzt so super. Den braucht man nicht. Hey, ist wieder klar, was das da jetzt wieder mittendrin ein anderer Stoa kommen muss. Jetzt kommt auch noch Sand die ganze Zeit. Ja, und der halt da das noch abtragen, was noch kommt. Dann gehen wir wieder in die Tiefe, weil wenn es jetzt lauter Migmatit da hinten wird, dann kannst du das eh vergessen. Und das wird's auch. Gut. Ja, Migmatit und Diorit. Kannst du vergessen jetzt halt. Können wir gleich eins weiter runtergraben da. So. Dies. Da hier. Ah, da vergeht Zeit aber auch nicht. Und es kommt ja fast nichts zusammen, weil so langsam das Zeug. Da, mit die Oma. Gott sei Dank. Gut, dass ich die nicht dabei hab. Sonst hätte ich jetzt die Diamantspitzhacke genommen. Aber jetzt geht's da unten auch noch weiter. Ist mir grad mal aufgefallen. Was ist für Scheiß? Müssen wir seitlich gehen. Mein Gott, hey. Jetzt regt's mich dann aber schon auf. Da müssen wir da abtragen. Das Haus müssen wir im Prinzip, müssen wir das Haus so zusammenstürzen. Wenn's realistisch war. Gott sei Dank ist das nicht. So. Das, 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 das. Weg damit. Bin die ganze Zeit schon überlegen, ob wir nicht Oblivion starten als Let's Play. Weil das ist so spät, das ist in meiner Zeit, wo ich 15, 16 war, sowas ist das ja rausgekommen. Oder, nein, ich glaub, eher, da war ich eher 15. Na, wie alt? Oder war das, war, glaub ich, nur eher. Da war ich nur jünger, glaub ich. Das war halt immer so spät. Das hab ich, glaub ich, eh schon mal gesagt. Das hab ich nie gekriegt. Irgendwann hab ich's dann gekriegt, weil ich alt genug war. Aber so schlimm war das auch nicht gewesen. Bloß ich hätte das wahrscheinlich eh nie geschafft oder so. Weil ich nämlich nie so ein langsamer Level-Typ war, irgendwie langsam irgendwie was dahin leveln. Boah, das ist was, was mich aufregt. Das hasse ich, sowas. Das ist zum Beispiel sowas, was mich nervt an Minecraft. Normal, ohne Mods. Du kannst zum Beispiel da, jetzt kannst du auch keine Holzhacke bauen. Ist zwar auch wieder unlogisch, dass man das nicht kann. Weil es geht halt in echt. Aber es geht halt einfach net, weil es es net zulasst, irgendein Mod. Ich glaub, Harvest Craft oder Pam's lasst es net zu. Und da is ein Hammer, interessant. Und durch das kannst du dann koi Fädel am Anfang mache. Also musst du erst Eisen suche, dass du da Eisenhacke mache kannst. Und dann is halt auch wieder scheiße, wenn du dann nämlich koi Ding da hast. Jetzt sehen wir da mal irgendwo e Fackel hin, da wo's net runnerkommt. Ja, und dann brauchst du halt erst wieder Eisen und für Eisen brauchst du dann wieder Stoa. Und Stoa musst du wieder mit Holz abhacke. Also brauchst du erst mal e Holzspitzhacke, ja, passt schon. Dass du Stoa baue kannst, für Stoa dann wieder Ding. Mei, das is so nervig einfach. Das is das, was mich so nervt an dem Modpack. Weil ich check's einfach net, warum kann man das net einfach mache, dass das einfach da is dann, weil es is ja normal. So. Fahre wir jetzt halt eins, zwei, drei, vier. Bissel was über vier Stacks. Den haben wir da noch. Ja, mei, das sind halt die Sachen, gell. Aber wahrscheinlich eher erst beim Multiplayer-Portal. Vielleicht nemm ich das auch heit noch auf. Mit meinem Arbeitskollegen mehr oder weniger. Mal gucken. Ich weiß es noch net. Muss ihm dann nochmal schreiben, ob er Zeit hat. Ich hab dann morgen hab ich Scheißschicht und das nervt mich dann. Wenn ich Frühschicht hab, dann muss ich eher ins Bett gehen. Also kann ich halt selber gar net so lang aufnehmen. Eigentlich. Ich mag gar net so lang aufnehmen, weil Frühschicht, spät ins Bett gehen, nicht gut. Da verschlaf ich immer. Das hab ich schon gelernt. Darf ich nimmer mache. So. Dann wir das da noch weg. Ich glaub, die einzigste Wand, die wo noch richtig zum Abbauen is. So. So, jetzt gehen wir mal uff. Schauen wir mal, wie's draußen ausschaut. Schaut nach Monduntergang aus. Und da würd ich sagen, wir fangen mal auf der einen Seite an. Da siehst du gar nix. Da mal schnell. Bam. So. Da. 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 Super. So, aber First Flips. So, das da umziehen, das da. Du fallst einmal runter, das nervt so, die ganze Zeit verbaue ich mich wie so ein Kass. Das muss man auch noch weg da, weil das is nämlich Anzeichnung. Ist mir grad mal aufgefallen. Hey. Krieg einen Vogel, ey. Ja, das schaut bis jetzt schon mal ganz gut aus. Muss bloß da aufkommen. Das is eher mein Problem grad. So. Ich weiß, jetzt weiß ich, wie ich's mach. Gehen wir mal da auf. Hallo. Hallo. Mit dem da weg. anziehen. So. Passt schon. So, da hab ich gleich mal lieber en Scheiß gemacht. Weil müssen wir da auch noch. So. Da nu und da nu. Eins, zwei, drei. Da noch einer her. Ich verbrauch öfters wie Minecraft-Bot. So. Da. Der macht da dazu hier. Und der Fackel rein. Wieso hab ich keine Schaufel mehr dabei? Ich muss kurz eine Schaufel machen. Da sind zwei Idioten. So. So, da lad sie. Gut. Da her, nee. So. Da, da. So. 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 Muss man noch wegmachen. schön viel Stoa. So. Schauen mer uns mal von do. Ja, das passt schon. Passt mer dann noch e bissel an die Türme und dann wird das schon. Aber ich lass euch jetzt erstmal in Ruhe für heut. Ernsthaft, ist mir da ernsthaft eingefallen? Okay, das geht eh weg, aber trotzdem. Da bin ich grad extra auf. So, ich lass euch jetzt für heut mal in Ruhe und dann beim nächsten Mal, entweder machen wir da weiter oder ich mach das jetzt fertig, weiß ich noch nicht. Das sehen wir dann schon. Oder wir machen ganz was anderes. Also, ich wünsch euch erstmal einen schönen Tag noch. Und wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann wieder beim nächsten Mal. Also, habediere.